Pas kami lagi makan tadi, kayak aja kedengaran suara nggak apa gitu. Dia manggil gitu lah. Nah, Ikan dulu bang. Wah, ikan mas juga. Akan pengobatian lah bertahan di sini ya. Jar teman-teman. Kita sampai pagi nih teman. Wih, dapat semangin deh ya di sungai. Oh, Mas Wahyu. Mas, dah lama nggak mancing abah ini. Mas Andre, kita mancing malam teman-teman ya. kita mancing malam ya teman-teman. Cuma kita berempat ini teman-teman ya. Kalau Bang Ipan ada urusan biasa lah. Sama Bang Mamat, Bang Keluarga. Mamat katanya bojonya sakit. Kayaknya sekarang bawa yang Mas Gogon. Ayo teman-teman Kita coba mancing malam teman-teman ya. Menuju ke sampan. ya, sampan kita teman-teman ya. Aman Malah ya. nggak kandasan teman-teman, masih ada juga layarnya. Bukan pagilah kita pulang ini teman-teman. Apalah itu. Kita pakai sendal jepit, sendal dari Mandiang. Assalamualaikum teman-teman ya. Ini kita udah mulai mau berangkat mancing. Keadaannya sudah pasang nih teman-teman ya. Coba malam ini mancing berempat aja, Bang Repan dan Bang Maman gak ikut gitu teman-teman ya. Lagi ada urusan katanya. Mas Wahyu lagi masuk minyak. Ini tinggal umpan. Busuk nggak ya umpannya tuh? Cuman ini tinggal maksudnya. Dalam timba? Tinggal situ. Paling timbunnya. Ya, angkat. Ini Pak itu Mas. Lagi sibuk nyiapin alat masing-masing teman ya. Mas Andre sudah melempar pancing. Mas, 12 meter. 12 meter tinggal. 12 meter. Disambung lagi tak bisa sambung. Ya, sambung saya. Mas Es katanya benangnya penting. Lagi mau perbaiki pancing. Mas Wahyu katanya ada dapur Mas Wahyu? Belum ada teman-teman. Belum ada ya? Baru mau strike lah ini. Oh, strike. Ya ada masang mancing juga ini, belum ada sembaran. Kurasa ikannya lagi puasa kayak ini teman-teman. Tuh di sana puluh teman-teman ya. Nampak dekat ya. Ah, ngeprank ini. Lepas. Aduh. Oh, sayang sekali nggak Genjut tadi dah. Ada umpan nih teman-teman sama ini. Mana kalau nggak makan busuk. Ada tempat kasih tempat apa plastik. Kasih gua. Plastik ini. Ini bayang. Oke teman-teman, kita makan tuh pasal teman ya. Lauk kita macam ini. Apa ini? Ini Mas Wahyu. Sop lo Mas Wahyu. Dimanapun berada teman-teman tetap makan. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama Pertama. Sikit dari jam. Sandre, Mantap. Nah, teman-teman, nah, porsi kecil sesuai sama badan, teman-teman. Kita buat berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap ya. teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita makan teman-teman. Makan teman-teman. Suap sekali. Jangan takut tak dapat ikan. Yang penting makan kita aja ya. Mas Ipan dan Bang Bamat dia nggak ikut. Aman. Baru
tambah itu baru masak aku deh. Pancing udah kita tahan semua, belum ada ikan dapat tadi. Baca Mas Wahyu katanya udah ditarik sama ikan, biarin aja, makan dulu lah dulu. Udah siap makan, kita ngudut dulu, ikan belum ada sembaran. Nggak makan, pun senang. Mana lah teman-teman ya, mudah-mudahan dapat mbak ikan pulang ke rumah. Nggak makan, pun senang. Kita udah pasang pancing, udah lamanya sampai 3 bulanan pancing berdiri aja, nggak ditarik-tarik sama ikan ini. Rasa ikannya malam mingguan juga ini ya. Kereta malam ya. Capek nunggu dah. Dah anak aja dah. Bukan ribu macam ni je. Belum ada mendapat salah satu pancingnya. Itu hutan itu teman ya. Terang bulan teman-teman. Teman-teman. Belum ada pemena-pemena. Tadi ada juga suara-suara mbak-mbak gunting, tapi nggak sempat ke kamera. Itu ada perahu juga teman-teman. Mas Andre katanya strike ikan, kenapa bang? Aja di mudah itu. Di ayun-ayun. Iya nayun lah. Kenapa sih? Ntar ini. Lah, kenapa? Oh, gimana ceritanya nih? Sambil ikan apa dukang. Dukang teman-teman. Besar kali ikannya ya. Sampai mancingnya seram nih. Oke guys. Menghadap. Perdana ada ya, yang paling besar. Sampai ke atas doa punya. Ini udah lepas. Aja. Kecil kan ini. Kenapa ini? Kenduri. Lundu ini enggak? Lundu. Punya Mas Gogon, belum ada sembaran. Berjaya kita ini teman-teman. Berjaya. Kan makin luas. Oke itu teman-temannya, ada monyet tidur di bawah kayu. Monyet. Kita dulu ya. Pancang. Iya. Bulan teman-teman. Tadi- Mas Andre katanya pernah juga pengalaman yang menyeramkan ya di rumahnya katanya. Tadi pas kami lagi makan tadi kayak aja kedengaran suara nggak apa gitu kan. Kayak manggil gitulah. Merinding guys. Biasanya di sini Abah itu sering juga itu. Dia pesan tuh bah, tak nampak muka tuh. Kol saja pun. Belum mudah tempat deh coba lah. Iya. Kayak manggil gitu lagi makan tadi. Memang di sini tempatnya teman-teman ya. Ya nanti baru. Mudah-mudahan gitu banyak nih. mudah-mudahan teman-teman nggak ada kejadian apa-apa ya nanti ya. Kita di sini Saat fokus mancing aja. Lacak gitu nih enggak? Tengok, Ini buka Mas- dah. Memang dia apa? Mas Wahyu. Gimana Mas Wahyu pengalaman itu? Pengalaman, nah itulah yang besar itu kita mancing lembat itu. Itulah pengalaman saya yang pernah, yang terkena ya. Pengalaman Itulah saya aja, pas betul. lagi kencing itu. Tuh, Inilah teman-teman sambil mancing mau uji nyali juga lah malam ini ya. Pingin juga lah mancing malam ini. Oh, kepingin juga Mas Andre mancing malam. Pingin juga lah menengok-nengok apa itu uji nyali. Iya. coba Mas Andi bilangkan dulu, apakah pernah seumur hidup nak pernah kejadian entah cemana jumpa hantu gitu, Pernah. gaib-gaib gitulah. Pernah guys. Hancur wajahnya ya? Hancur. Pakaiannya agak-agak apa? Kusam gitulah, putih kusam. Ini sebelum ikan mau makan pancing kita cerita sedikit lah pengalaman itulah. gitu. Malam Jumat ini semalam lah guys. Iya juga ya. Entahlah. Baru itulah saya jumpa yang nampak Mbak Kunti gitu lah. Cuman nampak cantik orangnya. Jangan bilang mukanya hancur lah gitu. Hancur mukanya ya. Hmm. Nah, Mas Gogon pengalamannya yang sesat cari mancingkan lembat itulah yang mirip sama Bang Mamat itu. Menyerupai Ya berarti. menyerupai Bang Mamat Sampai malam itu, malam Jumat kenanya. Ya, untung kita cepat sadar ya teman-teman ya. Kenapa Mas Wahyu? Guys, teman-teman. Ikan Wih. anjay. Apa itu? Bulat teman-teman.
Belut apa ini? Belut. Belut air apa belut tanah ini teman-teman? Belut air. Oh, Wih, ngeri Nah. juga ya sampai dibelit-belitkannya ya. Weh, jangan kau belit-belitkan. Sini Ah, nanti. dia mendapatkan ini. coba lepaskan dulu. Ikan apa namanya nih? Aneh juga nih ikannya. Bisa umpan ini. Belut. Ah, bisa dimakan ini. Bisa belut. Lama sekian lama mancing, Pas kan itu tau. ikan itu mah nggak bisa dimakan dong. Mana bisa makan itu? Mana sih dimakan ini? Kami sering dapat kami di pulau itu mancing, di pulau depan sana doang. Mancing ikan kami itu. Ini juga yang makan. Nggak curi pancing itu. Bismillah kau mukulnya itu. Weh, itu boleh-boleh dibuatnya. Apa buat dia nih? Ngeri ya. Menyeramkan sekali. Ngopi kita dulu ya teman-teman ya. Hmm. Mantap teman-teman ikannya. Bulan dia. Tapi dia lah lanjut dia lah. Mau balik laut. Nampak kau bonang gajah. Kecil lah. Strike gelamo kita. Halus sekali gelamanya. Ya, gelamo lah teman-teman. Penting dapat. Oh, ikan duri guys. Kenapa itu? Duri. Kecil kali. Jadilah perdana guys. Oh, paten ya. Alhamdulillah lah pokoknya penting ada. Oke. Ayo, kasih guys. Gimana, Bah? Pasien dapat? Belum ada. Belum. Mas Wayu belum selesai juga tadi. Gara-gara belut laut itu. Nggak dapat ya. Hancur lah pancing awak. Mas Andre udah dapat 2 ekor. Ini penghasilan kita teman-teman hari ini. Ikan gelama mau dibawa pulang malu, tak dibawa pulang nggak berikan. Ajab nih teman-teman. Strike juga abah kita itu. Oh, ikan emas juga lagi ya. Ikan mas. Cair. Berapa karat itu? Berapa karat? Ada juga kembaran Mas Gogon dapat ikannya ya. Gelama juga dapatnya. Yang penting bawa pulang lah ikannya. Dapat ya teman-teman. Udah lama nunggunya, gelama juga yang makan. Malam ini kita mancing nggak dapat ikan. Coba nggak Mas Andre, ikan apa tuh Mas Andre? Saya pula yang kena guys. Oh, dapat juga ada ikan ini ya. Ikan punpun ini namanya. Luar Sekali kulit biasa. habis umpan kita dan batu kita dibelit. Kita mancing nih. Nah, ikan punpun kisah. Punpunnya belit-belitnya. Aduh. Udahlah. Ikan punpun. Udah sekian lama ditunggu. Mas Andre katanya strike ikan. Ikan apa bang? Angkat dulu bang. Wah, ikan mas juga ya. Mas karat Oh, bisa lah. ternyata, guys. Mantap kita gacor malam ini. Udah 3 ekor dah guys ya. Dia sendiri yang dapat 3 ekor namanya. Kemana bah? Ada ya? Ada nih teman-teman. Malam minggu di laut. Begitulah. Ikan sembilang ini lagi malam mingguan orang itu belum pulang. Apa? Wah, ini pancing aku nih kok strike nya bukan ikan. Prank juga ya. Kukira ikan tadi. Oke, teman-teman, Mas Gogon akhirnya dapat juga strike kedua teman-teman. Kenapa? Bentuk otak teman-teman. Ikan duri ya, si anaan tapi Bangkit ya teman-teman. anak dulu ini ya. Strike itu tangannya. Oke. Kecil-kecil lah, yang penting ada segudang. Bawa Iya. pulang. Akhirnya Mas Gogon dapat ikan gemang. Wih, besar kali ini. Cair teman. Ikan gemang ah. Inilah dia. Kacer ya teman. Mantap. Cor. Mas Wayu teman-teman dapat 9 teman-teman. Gemang. Alhamdulillah. Cair ya teman-teman ya.
Asik nak tanding, asik tak patil. Wih, lasak masih teman-teman. Bahaya ini teman-teman. Kita gak berani teman-teman. Wih. Saya ya. Oke teman-teman, kami dapat 9 sama abah tuh 2 ekor nih kambam. Kecil lah. Ini teman-teman, taruh ke sini, Pak. Saran mana ya, Pak? Sarannya itulah. Kamu mega sempat kita kemarin temannya sibuk kali. Inilah hasil kita hari ini teman, dapat 9 kemang teman-teman ya. Anak 9 lah. Iya. Yang strike sama nanti. Apa Mas Andre strike ya teman-teman ya, ikan apa tuh? apa kira-kiranya bang? Wush, sambilang cuy. Alhamdulillah. Upah makin malam makin gacor coy. Nah teman-teman makin gacor makin malam. Alhamdulillah. Akhirnya gacor. Oke teman-teman, kita udah mengkandas di pinggir pantai. Itu hutan. Mas Wahyu udah tidur. Mas Andre udah tidur. Dikandaskan. Angin kuat. Angin kencang teman-teman ya. Pasang masih lama, ini udah nunggu jam 3. Dipam semua orang nih. Tinggal kami sama Basihan lah bertahan di sini ya, karena kita jaga perahu. Tak lagi kepasangan. Gawat Mas Wahyu nih tidur ya. Dari sore semalam mancing sampai pagi. Udah jam 6 belum pendapatan. Tuh tunjukkan lo Mas Andre. Itu Mas Andre ya pendapatannya. Wah, berapa ekor ya itu Mas Andre? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ekor ya? Wah, besar juga ikannya di incang ini. Yang itu satu lagi. Satu lagi. Gerangan. Oh ini ikan apa nih? Oh iya. Pendapatan siapa itu? Inilah. Ini sisanya teman-teman ya. Ikan terakhir ini. Kita mau pulang juga karenanya dan cukup nginap juga di laut ini mancing kan. Mas Wahyu sampai bawa mimpi lah mancing dah. Gak ada ikannya. Ada Mas Wahyu? Tak ada dah. Biji mata yang udah besar ya. Iya. Balik ini teman-teman. Ganti kali. Udah pagi teman-teman ya. Belum ada juga di sungai ini ikannya. Subuh pelita. Kita ada buat nelayan penjaring. Kita zoom ya. Tuh teman-teman ya. Itu kayaknya ketiduran itu tengok tuh. Nganyut dia tuh. Oke teman-teman, kita sambung mancing. Kemang teman-teman ya. Wih, gacor teman-teman. Alhamdulillah. Kita sambung sampai pagi nih teman ya. Mancing ini ya. 9 ya. Pagi baru dapat teman-teman ya. Oke. Kita balas lah yang tadi malam. Pagi Oh, ini saya stres. kocek kali. Jadilah. Kita sambung sampai pagi teman-teman ya. Ini. Untungnya adalah saat ini. Gogon dapat juga pagi hari ini dapatnya. Ikan apa ya teman-teman? Wih, gemang. Ngeri. Gemang ya Mas Gogon ya. Besar teman-teman. Wih, besar. Wih, hati-hati. Gila ini tandinya nih. Tadi malam dah ini lah. Mantap. Macam tadi bijak dah. Gacor. Oke, mantap. Ini awak. Teman, ada predator. Besar teman-teman ya. Jangan besar teman-teman.
siang. Sambung terus sampai pagi, sampai sore baru pulang. Oke Mas Andre strike. Ikan apa tuh? Wih, dapat senangin deh ya di sungai ini. Mantap betul. Alhamdulillah. Cair ya. Senangin apa? Pisang. Senangin wah, paten. Senangin ya. Kita dari malam sore sampai pagi nih. Sampai ke siang. Lanjut terus mancing. Target jalankan habis umpan ini. Habis umpan ini kita pulang ya. Kita teman-teman udah sampai pelabuhan Petambatan Sampan. Mau pulang, udah ngantuk semua nih teman-teman. Mata pun udah lembam nih dah. Aja paling ikan dapat adalah terus lauan. Sampai jumpa teman. Jadi selanjutnya.